Macie. Sentino Nitro Musty Band, trójkąt bermudzki. Czy tu jest zaznaczone zwrotka, znaczy refren, czy jest skipnięty refren Nitro? Znaczy zwrotka Nitro jest już oznaczona, żeby skipnąć? Biedny Nitro. Nie można tak dla mnie robić. A co to jest za program, że mnie skipnęli? Niedobrze. Czemu ten klip jest w 8K? Nitro, Zyniak, Boss, M pakietach, BM. Jebać biedę, ja chcę sobie. Gdzie to? A to u niego mówię. Walczę Fame, Karius Crew. Seven more, seven leje w mordę, tak jak w Tekken. Złoty Rolex, Submariner, czasem Tudor. Dobrze, że Mix i Master jednak... Po Mix i Master będzie git. Tak ludzie pisali. Tak jak Beckham. Nie no, Nitro, mega! Czasu na te bzdury, bo na YouTube robię live. A na live'ach więcej ludzi niż ja jestem za to odpowiedzialny? Kraj. To znaczy? Jestem królem internetu, będę kotem sztuki walk. Nitro, Nitro, daj mi rok i będę wyglądał jak Hulk. Wylewamy wódkę na dupki. One coś mówiły, że te kudas jest krótki. Wali mi idiotów pod brudki, jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to trójkąt bermudzki. Oh! Trójkąt bermudzki, oh, oh, trójkąt bermudzki, wylewamy wódkę na dupki. One coś mówiły, że ten kudas jest krótki. Wali mi idiotów pod brudki, jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to trójkąt bermudzki, oh, oh, trójkąt bermudzki, oh, oh, trójkąt bermudzki. Sentino jak Vito. No refren fajny, ale mam wrażenie, że na snippecie jakoś bardziej napierdalało, tak szczerze. Ktoś napisał Nitro better multi niż multi. Prawda, prawda boli. Zamawiam i bigos, wyciągam beretę i bajakon dios. Mój tata Latino, nie jestem jak oni. Świeci się kajdan i świeci się roli. Nadal jestem sobą i nie gram tu roli. Mówisz o dripie w tym zielonym tomi. Czarnusz tu blisk, powiedz jak jest. Codziennie się budzę i nowy chcę cash. Rap to mój kurde, nie robię co chcę. Ale fajnie, ej Sentino, ale Sentino bardzo fajnie poleciał. Noszę podróbek, ja noszę Hermes. Louis V trainer i złoty Rolex. Boże jak fresh, muszę z tym przestać. Marzę o hajsie na grubych paletach. Piję te szoty jak skurwiele Texas. Wylewamy wódkę na dupki. One coś mówiły, że ten kutas jest krótki. Wali mi idiotów pod brudki, jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to trójkąt bermudzki, oh. Dobra, refren jest dojebany, tak szczerze. Ale kurwa w tym miksie coś brakuje. Tak kurwa takiego. Coś kurwa brakuje w tym miksie, jest bardzo płaski. Kto to miksował? Jest tu napisane, kto miksował? Czy nikt się nie przyznaje do miksu? Nikt się nie przyznaje do miksu. Nikt się nie przyznaje do miksu. Make-up Jasiu, oświetlenie Jasiu, reżyser Jasiu. Album... O, nikt się nie przyznaje chyba do miksu. Na szczęście. Trójkąt bermudzki, make-up Jasiu. Trójkąt bermudzki. Chciałbym powiedzieć, że bardzo fajnie, że jakiś raper w końcu, który nawija po polsku, ma na sobie full cap. Teraz znowu full capy wracają, kurwa. Jakoś tak ostatnio nie widziałem żadnych full capów. Wali mi idiotów pod brudki, jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to trójkąt bermudzki, o, o, trójkąt bermudzki, o, o, trójkąt bermudzki. Życie to gierka, grać ja nie mogę przestać. Kasyno, a w nim ruletka. Stawiam czerwone to olin, tak jak mój komin. Jeden na penthouse, lecę bo mordo mam jetlag. Bety wszystkie są w pępach, czuję, że nie mogę przestać, yeah. Ulubiona figura to kreska, ulubiona pozycja na bieska. Sprawdzam co pisze, wchodzę na meska. Dobry mam humor, wysłałam do deska. Czerwona kominiara, cała sala robi hałas. Wchodzę tutaj, robię dance. Mówię do wrogów, wypierdala. Wylewamy wódkę na dupki. Kurde! One coś mówiły, że ten kudas jest krótki. Wali mi idiotów pod brudki, jak Bruce Lee. Szczerze spodziewałem się, że Masny Ben bardziej wleci, kurwa. Serdeczne pozdro to trójkąt bermudzki, oh, oh, trójkąt bermudzki, oh. Nie no, wydaje mi się, że po prostu Sentino taki kery zajebał na refrenie i na zwrotce, że jakby w porównaniu, no ciężko, kurwa, tutaj coś zrobić lepszego. Mam wrażenie. Trójkąt bermudzki, wylewamy wódkę. Ale szkoda, że ten miks jest taki kurwa płaski. Bo to by jeszcze lepiej by mogło napierdalać. One coś mówiły, że ten kudas jest krótki. Wali mi idiotów pod brudki, jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to trójkąt bermudzki, o, o, trójkąt bermudzki, o, o.
Ja tylko nie rozumiem tej rzeczy, czemu mi każecie oglądać reakcję czyjąś, jak ja zawsze wychodzę z założenia, że każdy co może myśleć co chce, nie? Trójkąt bermudzki! No nic no, i klip mi się nie podoba. Jest jakby o, bardzo ja zwyczajny. Wygląda jakby był z vlogu ekipy zrobiony. Nie ma nawet żadnego color correction, mi się nie podoba ten klip. W sensie ładne są widoczki, ale nie podoba mi się klip w ogóle. Ładne są widoczki, auta i spoko, ale to... Jakby to, że masz same widoki i jakby wiesz, auta to nic to nie daje, nie? Bo no jest taki bardzo... Słyszysz, Jasiu? Prosty ten klip. W każdym razie, refren dokurwiony jest. Refren jest dokurwiony, bardzo mi się podoba. Wiecie, ja też, wydaje mi się, że też Nitro jest na kawałku po to, żeby bardziej nakręcić jakby hype na ten album i... Ale nie, to jest moja nuta do wyjścia, to inaczej jest. I to spoko, że jakby wykorzystali to w ten sposób, nie? Że po prostu Nitro się dograł po to, żeby to też miało większe liczby i żeby kurwa jakby zwrócić uwagę na ten album. Więc to jest bardziej zagranie takie czysto, że tak powiem, marketingowe, niż że tam będziemy teraz oceniać kurwa, że o Jezu, Nitro, ale żeś kurwa chujowo albo zajebiście poleciał, więc tam wyjebane w to. Czyli dwa gosty? Aczkolwiek no, to Nitro mega słabo poleciał, moim zdaniem. Boxdel, spodziewałem się czegoś lepszego. Sentino, refren, dojebany. Let's go. Dojebany jest ten refren, mega dojebany. Mix, kurwa, też jest dziwny jakiś taki, kurwa, ale to już mówiłem zawsze, jak już słuchałem tam wcześniejszych piosenek Sentino, że po prostu zawsze Sentino ma jakiś taki problem z mixem, że czasami ma taki dobrze zrobiony mix, a czasami ma taki, kurwa, ultra zjebany. I nie wiadomo dlaczego, jest taki, bardzo niewyrównany jest mix często w numerach Sentino, a szkoda, bo zawsze mix psuje czasami po prostu potencjał numerów, nie? No, ale w Ostatniej Nockę jest bardzo dobry mix. Tak, właśnie to chciałem powiedzieć. Ostatnia Nocka to jest najlepiej zmiksowany numer Sentino, jaki słyszałem. Prawdopodobnie dlatego, że zajmował się tym ktoś inny. Że trzymał ktoś łapek, ktoś inny na tym, a nie Sentino. I tamten mix jest kurwa dobrze zrobiony, w kurwę. I jest mega dobrze jest ten mix zrobiony i Sentino tam brzmi kurwa przejebanie dobrze, nie? Przejebanie dobrze. To tam. Aczkolwiek, no co mam powiedzieć? Wyglądam co mówi multi. No to jest dobra, ale jak słyszałem ją bez miksu, to była lepsza, było czuć tą energię, a tu energia jakby była stłumiona. Nie wiem co za amator ten mix zrobił, ale spieprzył po całości. A, okej, czyli to nie tylko ja tak myślę. No, co mam powiedzieć, no? No nie wiem, no kurwa, spoko numer, ale tylko spoko, bo no to wejście Nitra mi się totalnie nie podoba. Jakbym miał porównywać, ciężko porównywać cokolwiek Nitra, no bo Nitro nie nagrywa piosenek, ma raczej wyjebane, ale mam wrażenie, że już na tym kawałku z Natsu lepiej poleciał niż tutaj. Tutaj bardzo, ja się znam na kwadratach, nie, na Minecrafcie w ogóle i uważam, że to jest niezły Steve tutaj, nie? Jest w kurwę niezły Steve i nawet, bo tam domyślam, że nie on pisał ten tekst, bo chyba ktoś mówił, że Sentino mu chyba opisał tekst. No ale to nie ma znaczenia, kto ci napisze tekst, jak kurwa masz, że tak powiem, Steve'a, nie? I tutaj momentami mam wrażenie, że Nitro też nie jakby tak łapie kurwa, łapie tlen, tak jakby mu brakuje, on tak nawija... Sicarius Crew, seven more, seven leje w mordę tak jak w Tekken. Złoty Rolex w mordę tak jak Tekken. I tak jakby wiesz, nie potrafi nadążyć, nie? Musi złapać powietrze, ukrócić kurwa wers i ten, recytuje, no jo. No, no i spoko, no, to jest moja ocena. Refren dokurwiony, szkoda, że mix jest jakiś kurwa dziwny. Masny Band, spodziewałem się lepszej zwrotki. Chociaż mam wrażenie, bo tam było jakieś coś takiego, że Masny Ben nie potrafił, że tak powiem, nuty ten, nie? Dosłać zwrotki na czas. Więc może zrobił to kurwa w ostatnim momencie, kurwa nagrał na szybko, czy coś takiego. No to też prawda, no.